guys so friendship.com ewura bosome fufuro mu yi ewura de ma yenhunu ne basa ye waka fire ho de wose bemu ansa na afena ku ewura ma Rebecca e de bemu a we believe shedi amayen 7 a.m. pepepe the sports will take over your radio. 7:30 I'll come back. You kakra no pay ya. You mu you say or chere say be tie kakra. Ebe mu or chere den kakra. Na apetepeten so kakra. E dia mayen. Awia no be say yi ni tia be any fam de. Oba be any fam de kakra bi de. Nanso obesan akọ. Ewie mo brand sam say be sia akọ de mu no. First day of October rather. Hey, me pentem. October 2024. Yeah, ne. Mami mo achina me mo akwa ba emfa emra show ni so. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Every pain we go through in this life, I wonder how I will look running away from me, cause I've been scary by now. Sing it for me. My mouth cannot say, and the pains I have felt, this song cannot tell. Me pacho onyankopon asem ana watwe nyina ye ka ho asem ye se edin se wurade obejai enipa mu obejai nipa pa ama no obeka se ma yimani ama nipa ne nipa pe bia wonye edin se wurade obeka ne saa onyame adoye ni moburo hu ni nani eku ne ma ho no. It goes beyond humans' understanding. Ekobro onipa ntiase aso. Is what he say? I say it is difficult for God to give up on man. In Tiendra Mekachra will say, in the beginning, God created heaven and earth. When you read the account of creation from Genesis, where Oshasi say, oh bo iwiase before Onyankopon bo iwiase no. Bible me yet say osoro ni asase ne bom. So it was later he separated the heaven from the earth, the firmament and all the water bodies, the trees, the sea, and you have to take your time, go read it. Genesis. The account of creation. I remember time I near secondary school, no, almost was CSR. And I'm saying, SRC. And yes, SRC. Your Christian BBB is a course. You said I saw CRS. CRS. In the account of creation, in the beginning, God created everything. And on the first day, you're writing principal. I can't say the account of creation, from day one to the last day. I was all listening, don't miss any words. So in the beginning, God created everything. How do you be the third day, he created this. The fourth day, he did this, he did that. Onyankopon ye we now because of wine. It tells you how God values human. Said Onyankopon onipa sombo emano efa. And it is a witimi eto nyen eho. Obi tumi hwe ni nua no akeka na adwen akere no. Onipa Onyankopon ba bebo no obo wiase ni mu niema nyina da. Because of onipa ba akopenti. Onyankopon ye saa niema nyina se there be oba obehia we enu onyame nya abotre no ye saa niema ni nyina na kire yi oba bebo abodie mu nyina ka akire aye onipa da sani owie ye no se wo ka akire no hwe saa niema nyina so wonti ena manna ede edi kan me bo we ede to so mienu me ye we de to so me nsam ye we de to so nan me ye we num nsia eye wu onipa nti. In fact, mami mo wudi ne hunu say me no na ekasa no eye wo ya manu anti ama anti adwa eye wu nti ede Onyankopon ye we num nyina ba twede ye nipa ye. After so Onyankopon bo wiase
osoro ni asase ni mu planet ni emu galaxies ni emu nsonoma emu osran emu awia ni ekenka ho onyankopon bo mu mframa papa bi oxygen emframa ya twiko yemu ni efre no oxygen ena ne yen yedi eba abonten ye frɛ no carbon dioxide enti de yen epie firi yemu akwa abonten ne eba no onyankopɔn hunu sɛ daabi sɛ mebɔ nipa ba obey breathe in and breathe out sa na tie dia ono no breathe out the carbon dioxide no means so mema na breathe in the oxygen, the undiluted oxygen. Hey, science for now why dey ba de na wetimi atwe akomu na boa mo atena ase asase so enyankwa onyankopon ye we ni mu nyina scientists ben na chi nyankopon oye nyansabo akwa nyankopon a ohunu da ache asem no chase ye ka ho asem ene and God put all these things together just for the betterment of man, but owie ye no nyankopon hwe nyankopon anim onipa hwe nyankopon anim ka kire ne se opani why ye bia ma ye de nanso ye da ase ene papa ya ye nsre wo onyankopon se me di wiase ni o me nyina de ahye wo nsa odasani ko se ye boro ne nyamia na doye edo so ma ne manyina esan be kan se mafom me de nanso so me de ache efiri ho no mo onyankopon san eye aboa ngoma se senka mafom me a me kan se ma munye we yi amani bi a munye hwe ye de o senka me gya mo pema mo so se ne wutimi kan kire wo ma no me akoda no me de se me gya ne pama no ni opa bia wonye menena kasa ka kire ne se wi na nye onyai ene se na ate afo na dwem ti aboda mo onko ne onenam ho ni opa bia wonye so uye oni penti na wokasa sa abato onyankopon de impo ye boni mu no osan kire yen na doye osen ko ha ye kompa osan kire na doye eni ti wabra woni pada sani wanfa nani anto eniema awurade ye bra wo bre ye na odi bo wiase nyina owie no odi wiase tumi edi se nipa da sani nsa se hwe so hwe se di onyame do nipa fa onyankopon sa ka kire woni pa se eniema na me mabobɔ no me ma utumi tuni nyina din na wodi obi ba wo na wanya ne ho ade aka so abusua be mo ato ne din ose tuni din enti onipa da sani hwe we yanim saa ose ye be frɛ na ponche ye be frɛ we wodwan ye be frɛ we sei ye be frɛ we sei ayi onyankopɔn ene di saa adwuma no oye we nim nyina wie ye no onipa sɛ oboa de waka ye ntie ene ye asobra kyerɛ enum mpo onyame sɛ ma menya aboa nwoma na me fa nkata me me dagya so awurade ya aboa nwoma de kata onipa da sani adagya so didim anso ho bɔne sase sɛ ɛhoho bɔne hoho ya gi se to awurade nyankopɔn amana nso ha ɔsɛmɛ soma Moses baye eduru ba bi onyankopɔn sɛ me maso ɔde dodo ɛne nti mema akwa di nkoa ɛne nti wo mo kokoye nkoa ɛwɔ bi asase so wo mo kosom ya before mo bakoye nkoa no na nipa no adi bɔne ama onyankopɔn sɛ saa na tie dia ɛne me di Noah beba onyame di Noah baye Noah be kan nyame asɛm sɛ me ma mo nsesa o mo ntwe mo mfiri makwan bɔne ho ɛne mo mu yɛsɛm ho mo ntwe mo mfiri musuo ne nsɛm a ɛnsɛm fata awurade adwuma no mo ntwe mo mfiri ho wo kan ye ankosi aga onyankopɔn di nsuo Noah bere so ebe kokoro asase su nyina ni mu nipa still a onyankopɔn sɛ kakra bi na aka no me do won dodo afa duru ba bi sa nkrofo kuro yeyi a onyankopɔn adɔ ya dɔ so ama ɔmo agye ɔmo afiri ɔha ne amane mu no wo mo sɛ dia papa ne ka ne yentie onyankopɔn sɛ saa ɛne mema masa akwa kulie nkoa onyankopɔn hyɛda ma Israelfoɔ kɔyɛ nkoa ɛwɔ Misrim asase so Egypt wɔn kɔ wɔn twetwede hɔ kɔ brɛyɛ onyankopɔn hyɛda yinani ma wɔn mfinhyia duanan 40 days 40 years ɛna wɔn de kɔyɛ nkoa kɔ brɛya ne nyinaa mu onyame sɛ madɔyɛ dɔɔso akyire onyankopɔn soma ne ma ɛma wɔn baa mu onyame soma Moses sɛ Moses kokoyi wɔn wahu onyame adɔyɛ onyame soma Moses sɛ Moses kokoyi wɔn Moses ɛbaaye Moses kɔfa wɔn Aaron so bɛtoa so Joshua bɛtoa so
enu echi yenya Obedeya enu echi adifo nso ba mu Elijah mo ba Elisha mo ba ye Ham mo ba ye enu echi siyese ye ka etoatoa so bebre wenu nyina ya doya onyame do ne ma edi besi apam foforo Kristo Yesu ni nyina echi de course ni nyina echi about 2000 years onyankopon se me do won dodo no mu di me bone na me de che wom na me twon aso still me do wo mo unim de ntia because onyankopon wo ne ho bibi wo mu yese fa ko a wadwapade wo no ho no na wo de en okoma wo onyankopon wo ne ho bibi. He has his features in man. Uhensa for mo yenka taxi driver ye nyina yenka so onyame wo your bad time. Onyame your bad time. Enti we du mu nyina echi wakase me bedi ombone kra no asan kai. Na mensa anye biribi emfa ensave nkrofo yi. No waye. Na onyankopon Bible me enti ase say about 2000 years echi Otenase eno se me mei baby omo edu omani a kire ne ne enyan e wo se me soma ogifuo bi na okukosi manan mu kwaje won kwa e de mame Yesu Kristo nso ba mu abusua hwenyame do edo o de wo aka no kre ade e chin nei wa gitum o da wo dem empa na wo da asoma ade e chin ne no o de wo aka nyame anim no kre na ye wa wo dia but unza ade ache wa no pay unza no pay ade ache mo a mo call Salome nyina mo tete kai mu yi unzo wa nko wu ana oba ne mpaso enka waso ye be hye no so enra geis wo ma o da o to ne mrade wo wi ase nyina da emo obaye wa huni e koso ade ache ne yi nso wa pepo wa no ho wa ye late onipa hu o but onyankopon wa hu no won kwan sen ku okun to saa de ne so we me che no ku okun to so a anka obehunu nka de achi ye nke ebete ho asem lumba no nyumo so da amani be wa me yehunu na dampan so nti nka anapai nka obi ehunu wa dampan ho but onyame anku anto so ene wa sore ne wa prapra wo ho enra obi kunu yaka wiase nsem nyina wo se wo be gye no nti enra ba bia mko tena ekono no mbie obi kunu no de ne koye o obi kunu ena okowia kodi ye tia ha awurade anku anto we no nyina so me ne wo kasai wakosesa niam bi dia kosi nkwantanan ne so okokum nipa enkwantanan ne so ena odi kosia kakra ena odi shire kakra odi kwense kakra odi sedie kakra ena odi akosi nkwantanan ne so adan a okokum nipa kokwa afuo no udi bibia kohyemu kokum wunia onyame hwe wudi ena se komo wu asuo sesan adwen enti wu a wanwu ni nyina onyankopon se menka nkyerɛ wo se asuo sesan adwen na se asuo ansese na adwen a ebri edi akire no wobɛtwɛre wo se o weni mu nyina ekoso no onyankopon hwe nyina he bone ne papa nyina onyame wo to nsuo gu so ma wie boso ene nti wanhwe yi a ebetreke wo amoa wa gye se ase nyame wo fo abone so omfo abone so wadi bone no a woda so te ase obi wo no otimi ka to se osofo no obi prichi a na so okokọ fire ga bi wia no no otumi hye nkompa o say hey after I climb no the way now they see my eye clear now they see far see ya near many fans one way ya bronsam beda dawo or you're so skillful you know what dientia eno ne kwasu ni nyina ne se onyame da so do giving up is not in the dictionary of God say wo jai ni papa ma no enka onyame nhye hu enka ho se enka kan ho anka minu mienu nke yente ase because bone no sometimes one kasa wa wudi bone no wi a wo si we di enya kwara o otim ka se nti nyame koye mi wu ya anka me kwahe so aye bi da mi ma ye bi da yes me metna me kekare mani mu manya me so mpa ma ye bi da sometimes utumi di bone bi o se
ade here mi wuya ntinka meka ne sen ntinka mi wuya nka meka ne sen enye se wofo abone no so obonefo wuo nya ne fe awurade amwa anwu no nya se nani gye de wo ye no hu se wo na yentumi entrain. He is the sovereign Lord. Na onimni nwan na ni nwan enso so nim no. Ghana Yankopon kan ho no ntina nim nchiro sports up next. Omu bi ebesan ba na afie de aka nyina e de abeto aso e de ama wo. Asem wo eguso aye tutie ene se edin se wurade obejai nipa epe e de ama no. It is difficult for God to give up on man. Say the ope bi aye me ja ope mu ama wo. The ope bi aye baby a person nanti kodru bi akọ. It is difficult for God to do that. A man no nya wo de na nkoso a eni bone nye niema ensem fata anopa ise onam bone mu a na sa woda so te ase a that is your second chance. Have a renewing of mind and tell yourself, I want to start something new with God. Into the ayen show me the way sipe sports no to aso obi a oye oba tan na nani ku ne ma ho odo ne ma na owo ma mienu e wo fie ne baba ako maame ne se saadi ye da hei emfa akoda ne emfa baako emfa oso me de ma fakora bubu mu ase no owo adoye odwene ne ma ho nani ku ne ma ho enkwada yi mienu hwan obenya akyede afiri ne maame nkyɛn tentem yei enti sɛ ye bɔne mu mpo awurade dɔyen a na ye ne nante yi a you can imagine sɛ woni awurade tena yi a you can imagine sɛ ye bɔne mu mpo ɔdɔyen na wonkuyen onyaye ma o ha ne amane. In fact onipa akɔfa yare wakɔ akɔbɔ adwame akɔfa yare abado kra no na onyankopɔn asan korakora wo oboawo na o mani panyansa ne nimde no omudi nuro e de boawo se de be ya o ho beto umpewe no pedian na se ye boni mu mpo awurade ani kuyen ho a ene ye papam na ni be kuyen ho abroso awurade nken ho no mo aye no ma ye na se mu ntiase e we ni din mu amen. Mami fa quotation we ma o kwa ya na wakenkan why e wo Ezekiel chapter 34 verse 11 through to 12. And no na wasan ki kenkan bre ni ti antumi ankenkan fa ma nti unya bra na wakenkan kama edi mame. Ezekiel chapter 34 verse 11 kenkan kusi 12 no na ochena yemra metoa so emfa ema wo ofre me obowo ba ofori amamfo uhyia me na ofre me obi meje so yede ene de no asi yesire onyankopon so nkoso anomo aye na o man na asemu ntiase ye ntena ne nan ase na ye nante na akwan mu na ne waka fa ye ho no e wani birem emmerem na ye nka se ampa Ghana nyankopon oni yen ede ne ye Joshua kwabena ejeni mache oboba ofori amamfo na el capitano bibia boko je so bibia kama na nso ye yami adom nso me ho ye pa and then so some na sign edru sa nti e baba so na and we nyankopon asan de ewra bosome fufu new day new life new month new life any bibia enche bia ni bi new year nsumu asemu this aka 2 months yes. 2 months okay we month we free more aka 2 month we mu ho nyama ba sisi 31st we 30 days now 30 you this aka 30 days you okay we 31 we to finish the year yan fa aka 3 months aka 3 yeah baby I dey do ni dem say aka 3 months easy ye bewie finish ne ha ye bewie sina danda ina no ye wie no ye bewie no so de nyankopon de ye bewie kama na de bia betenye nyina so ne ye bewie enye nyina na ye bewie eno de even enne no kra na ade ache no enye nyina na ade besa ya kasa kra oh yes kolefo obi de ko owu bofo atie si obi so nti enye easy ye de niam bi di agro na won ti ase a anka obeka se waku no
anka ibi anka beda ne court asem but ampampa September nkwa wiye no onipa bi ente ase yesie no saa na October ya ya sha ase enkwa wiye na obi na awotwida wo mu obi ne nam ho no mo ne ho den but October yi ne na awotwida date bi wo mu eda ye de be na yi date bi wo mu ti eye ni nyina ne se you ntimi ndo je sa ne ma wi part of your brabo no so ni nyina ne se sana no pa you preachy se wonya konya ne enne na wote ase a na nia obeya ebe twu afi Nyankopɔn ho de na wo de enu asi na wa ye de bia ne de bia ne ebe ben wo ben Nyankopɔn na na mo no ase magnet no achimabom no wonya me so ye sacrifice enti wo say wo sacrifice dia wo pɛ no na odi bedi nyame achi yes because to become addicted to something who jai ya mpofiri mu no edin but all sacrifice eno o kenkan ya o se ansa na obedi onyame na achi no e wo say wo pa wo ho achi no on kan say enka say umfiri wabusua mu bie mu but eniyema bia na wo ye ma no Nyankopɔn ntema tintin no e wo say wo twem ho edin but wo mie wani na twem ho firi ho a obehu Awurade ne basa Jesus Christ in toa me gigi nyina chi na toa me gigi nyina chi no mi nja na mbedi wachi a yes e wo say wo jai to ho ni ofa Nyankopɔn adwuma na wafa adwuma pa nti se wo jai to no to ne adade na wo gine nyina no jai to ho na bedi machi enam na wo yie no jai na me yie na bedi machi nti eno aro no but Awurade ya boafo in all this, you know, we take solace in the fact that the onyame aka for ye ho bebam ansa na yewu nti memu ayinyam emfi ya me say he ni ya ga say wo kwa sa nti but ma nya wona public account committee nso omokotina ase na anu ada me hu say mo president ne kokko yeah president ye ina say Ghana football president mankani ye Ghana football president me hu say na ono so PA committee na I say a sports entity organ nyina no GFA na transparent. Oh, okay. Nti obaye no oko 6 years and I say 5 years more no one. Every year single year send dan year kan ha no see no. Every single year bia no CAF ni FIFA e be auditing. Ewo omodwumade omu omu meki friend saying insunsanso no public one. Omu books say public nti obi abetimi access omu books ni bi na omo we ensema wo kan okasa nti the voice ni beba okay ti amanfo so entidi no munti na ni ede ba nti I was say eduru ba bi a ye Ghana fo nso no ye jai kasa no na ye frebro for kasa bi say painstaking emu oya but I was so sacrifice for that not is said your kan ye wako pebi no wakenkan wa said your kan no credit and I say your motive bi obi your motive bi say if you no buy kan FM man ma won sana I don't know before that is how we think and I say maybe before we are seeing that is how we think say obi di bibi anima definitely something fishy here cause say adwumboni a kan ye fiber no ho kan ye orientation ho nti ye wo aba no hwe wo de wo ahwe adwen a wo maame no papa de 2 3 mu ofi ye wo na yo ba ni aka kire so ba wo de da acho be kwa aware na wo konu nya bibi papa bi a wo de ba abusua mu unya ka eye wo kunu dia hwe adwen fi a maame ne de ato ne baba ne tirimu o efri ne nkwala abrem so hu na unyi ba no ya san ka kire so minim se achemfo momo ya ba yen kwafo de yeye kwafo eye saa de no se wei se bia onana na wawo emma mienu mema mienu onana no ehunu emma ne mase eyo omumum na na busuafo mema ne ma ne de o cheso so ko yire na ho no mo mo so mo ye ohu o ba bia eye kwafo de e1 o ba bia kwafo o ba bia saa de no omo ye e1 wo ho enti wo ye bema ba na komu kura no a otimi yi wanim otimi yi nani ma wo ko ma me o say wo yo be ko ma me abusia but wo kan say enye yie me meti me ma me abusia for kura be 3 kura me ntimi mo mudin me ni won oh yes hanum so wa hanum me wa
I think say I don't remember. I don't remember the last time I seen Papa movie here or Prade. So that is it. Always. I don't know what. Enye. To say me case in the crowd, for example. So we can say be a bear or ma and a wo abusia for. Bear mama be call or momo di mo. Mimi case nti ano so say be kan say because me tell me mama abusia for ka minimum. What change dialogue? So what I say. Me papa abusia for. The game changer. Me mama abusia for ka minimum. The game changer. The game. Sanity. I think say. I was say yen orientation ye and near my decision trima ye din no enye die ntia ye nyina ye dwen says obi di ade animu a odi sika no and say yes but senka wo call public space no de uwie wo senka wo da VAT mu o so otimi sit down papa bi wa abusua nim community nim ye frɛ okra wa asɔre na kokɔ yi 100 Ghana be ka say enye we na police ni na obi 100 so enti yen orientation no ye de mayen no eno ena amaya corrupt minded obi di ade animu a feel so osofo de ababa we apia free hotel ne de we no so osofo no osofo de hotel de na but hotel na nkasa no kokko hwe na abakọ se mu abotaye de si hotel no it's not about hunu ne and so osofo masa osofo you go explain that we dey me chi no pa so mu fi hotel gate na no bie maybe never grumble or sir fi hotel gate na no time nko na asi yesu address so ye bi si ye so oba we no e de na ba na ye kwachi na dwamambo so pe maybe omuni I dey him say nipa suit da fitete trade have a dream and I said e tie no say enipa obi awu abusuan wo free mu o tracy from abodi emfitiase a omo agi akini e pa no abusuanfo ne Thomas omo mu free Thomas abusuan mu ene wo mo a onhu ye oso mahu mani tuamu na ho people omo free sa ankrofo na omo ye kwachi na dwamambo so pe na abusuanfo ni bi no ene wo mo ya trofo tu ne kura no so enye tu omo so free Ananias enso abusuan eti bi sa ho anope wo abusuan no emu dia he na ofiri mu na ne oni we mu nyina bi we o ze ne oni we mu nyina bi we obi a obi mu me free David abusuan mu David dia no si Solomon ohini Solomon so na ne yire no ye nimu omo ne mpra no ne ye nim ena papa wo me so no ihu so no so abusuan obi ahu bi a de ko no eti bi ma hu abusuan mi free mu eti wo free abusuan bi mu I was with me bisa ho jo mami nya mo na ja me fi Peter Busia wo free Peter Busia mumu yi nam mo na mu twitwa aso no ho mu ni kokko Peter Busia fo ni kokko aso twale nka ho ya se ni na ka mo ya de si aso twale nka ho mu ni kokko Peter Busia fo ni kokko another very Ghana mamba de shimaiba atena se agudie winsem NID Asia o kasafidie sumidin Joshua Kwabena Jenny Menche obeti eye Yusuf Eji enka Rewona Shetewura atena fe Benito Malin ehwe enso aye production na edi amaye ene anopai de asida Emma Festus Enterprise promotion no enso egusu a ekoso se Open DSTV Multi TV Canal Plus anase HD Plus Star Times ato eyusu na so peso o recharge ani nyina no ade a Festus Enterprise pe na Emma sa akonya no na bibia enso akoyi edi amount na ebia onzo television na o pato a bipim o ya kache brand bia ne size bia bi no bonye bi ato ewo ye Festus Enterprise na nsen kania no enjan naso ebunani pre sa so TV si so fridge esi so sabre na anhwe ya na sei ese nei unya eye guide enso edema o TV ene o fridge na ebo no ho ban na afei o TV ne o fridge ne so no edimre tenten edema o edin se o pe TV guide ene fridge guide a ni nyina no Festus Enterprise enso edibi aba TV antennas ebi ho TV wall mount size bi ubenya bi ato our Festus Enterprise satellite dishes ebi honom afa TV ena eye decoder remote nso no eye dia Festus Enterprise edibi aba decoder stands
ade a Festus etuntum bi enye no nko a air conditioners ebi ho air condition bracket so no obenye bi ato or Festus Enterprise CCTV cameras ye de bi aba ye fixe ama o hwe e phone so o monitor e PC so na bibia so akoye unhu nya ekoso e shop onom nya ekoso e office nya ekoso e bedroom na fa kitchen ne hall nyina no obetimi monitor o bibia wo bia wo wiase nyina no nso utimi monitor na bibia akoye edama no ntin be pm na fa oni mbedi nsa so na yemboa onso o sa ekwan ne so ebia open installer man ba install e de amawa tumuda odo wasem bedan Festus Enterprise be hwe install ne kama e de amawa o ha bia embe chibi say television say AC say dish say CCTV cameras no odo bedan ye be hwe install ne e de amawa o ha bia unhia bibiu na Festus Enterprise yani Mkopa Ghana enso eko nakra na mai ne ye the original Samsung phones enso e maw na se ne onso ode aye 4 to 6 month etua na the tense the maw on credit enu ntine oba fa Ghana card kitabra afei fa deposit kakra enso ekita oba baji phone no fa ko na fi onso fa 4 to 6 month etue na phone no embe yo dia forever wo hwe achi akwan e wa chim dan no Festus Enterprise ubehu yen ye ne twumasi sport no na ebon hwe ni mprempren de efe Nannes Palace uduro no ma tutuani opposite one man no bonse nei MTN color building bi hon ase hon man ye ho bre na fi oni embedi ensawoso aba no enie je na ne Mr Festus endi enkomo 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na one Festus Enterprise enso akasa Jubilee Hospital omosebra nyarobe attitude bi anbre na fiehwe entu ase ntempa so mfama oba ebia opeso ba ni ya na san ochiko ni ya akunya na aba ede ama ebia oba no peso beda ho na utueska kuma bi na fia doctors ene anes fo ejina so ehwe oyie ma onyarewa enso etuira Jubilee Hospital aba ede ama laboratory ho no pharmacy ho antenatal care we ni ANC ekode ama apemfo no unyo ha bi de fanyinsen no esebra na fiehwe enso anu ntempa so enfama postnatal care enso aba we ekode ma wofo na ma wo wiere mu nkola no omunyimu no aisa wonafo asa ekona nimba akwa na akona chimi no yese mo mbeje nchirehye na mo ma no omunyi engineer brand ahodin mu na bibia nso enkoima efie enso enyedin theater surgeries any operation ye be ni one time Jubilee Hospital at the maternity enso sounds na ultrasound and electrocardiogram machine enso aba when scan biabi ye twa bi enso at the amamo council gine eba adwuma no ntino bibi chire wadwen so yarwa bi ehye ho usuro so bedi unkomo e akire unua anase wadamfo e bi akokan asem de akire ne akina ne dadwa so na amanfo enso eton unsem ne bi enu ntino yese bre na fo ne council ntino embedi nkomo na yarwa bi abeso so anase ade bi ekire wadwen so no ye hwe cancel kama na yentu ase emfama wani ina wo hwade a unhu ayo iconic honom wo se debia utwi nanso kala na wo se eye no wani enje ho a yesebra yebehwa polish wo se de ma wo se enso abaye fita ama yesire a onso watimi asire bi afi diabetes any hypertension fo no hwere no pa bia na nchekere ekoso de mamo afi canteen wo ho ba bia wo bia na opadue na pomdi wom enso atwadia romu ewo Jubilee Hospital canteen no na yemboa o sa ekwan eso sa oba na sa insurance no ukita bia tumuda yebeje na yahwe oye se national health insurance na se private health insurance no nya no Jubilee Hospital enso eje odan baburu dia so amantra bridge ne so honom na obehu yen 0244575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 na one Jubilee Hospital enso adi enkomo na bibia akokama edi amount Royal Furniture enso sebra na se opese oye edemu nkunya center table kitchen cabinet wardrobe empa anase epono kra na pese oya fo asem kodan Royal Furniture na fe yembo enso osa ekwan eso ye ye ogide we yemu enu ntene oba ye sifa charge no for half bra ebia wo be sofa chair wo be kitchen cabinet
wardrobe and as a center table and partner pese yemawa ye charge you say nay 50 for half bra o the half bar to bossy ye be ye nay sofa chair e the amount ye be ye nay wadwan e the amount ye ma wi a for 50% na kan san be ka ho na fi bibia nso enko infama ye nyina na asem de ne se ebia wa kola bi wo fie anase wa wutie mi carpentry adwuma wani agye ho a ye se bra ye behwe a kire kama ma wonso no wonya wonsa no adwuma ma bibia nso atimi akoye e the amount wo hwe achi akwan a Akim State SHS Junction ne so na bohuen Ohima Junction ne so a na ye wo from Mr. Sumani or number is 0244 5884 48 0244 58 84 48 and 0248 10 02 48 0248 10 02 48 na one Royal Furniture enso edi enkomo na bibia akokama edi amount OD Electronics enso zebra we ejuma ko a ehye OD Media Networks ase na de chene se yema efie njuma enso aye boko fufufo edi ama ye nyina enu nti no eso ma ba nani eka fi bema no ese nani eka fi na fi bo ahodo a ekoso no onya bi hwehwe enso ewo HD television eso enu nti ne se op television enso ato ayusu a kopiem ewo ODI Electronics air conditioner ye de bi aba fridge ebi ho so pe deep freezer table top ebi adi sibia no ya de ODI enso de bi aba washing machine kilogram bia no benya bi enso ato ewo ODI Electronics sanso na rice cooker any blender no ebi aba ceiling fan ebi no afei electric iron microwave any benadie ebuso ewo ODI Electronics asem dani se wo de uba for scan half ekitabra na wo scan half ekitaba Fagana Karani Granta kan obra ye the TV ni ema ye the fridge ni ema uyu so no na the 3 month enso etua skana ka wachi no na the TV anase air conditioner fridge ni abayo there forever na bibia nso akoye achim dan ha wo hwen ya obehu yen entity Ghana Police Service no ye no na ebo enhwenim na eneyi uye teacher ni uye nurse ni uye seamstress uye tailor market mechanical so room oya catch na funi ebedin sa so number ni enie ji nchimu asim na so person bisa nyoma ni prices a o frɛ 053 9500 514 053 9500 514 na oni ODI Electronics enso akasa Nasco TC oni high sense dwuma na yeye enso ODI Electronics we mo enuma kwa na no pai omoso yasen na yede agudie mu nsam ahia o kasa fidie eso Nano pension samna siensha se Enfri Ghana Premier League nyakupon ya duma dechena Astani Games mienu akache no enso beto Jana Dani area mora se Samates amo etena fi amni bia ni Ghost Stars bo nyakupon ya duma dechena Kumase Asante Koroko enso etena fi ni enso atreman enso ade aboni nyakupon ya duma dechena na game no enso eba so na Android Division 1 League no say na games na akache no si Eco Zone 3 Great Olympics etena fi amo ehye kanaba ko ema Kings Palace and to me antieka no achem dan kutukuri house endro mu dinkugo amotena koforudia amese nania ekoche obone kanaba ko a achem dan kutukuri house for enso and to me anti na God etena fi amo ehye kanumienu ama golden cakes enso ehye kanaba ko asat now table no say NCT bobokwa ye fenu Rain Masters omodi kan omo 3 point for United tosumi no enso 3 point Great Olympics omo abatosu ensa omo 3 point chemna kotoku Royals for omo tosu makuma ko dumienu a omo enso any point bia one game enso anamabo na yampiemo our former captain Edma the senior most national soccer team Black Stars of Ghana kache Steven Tornado apia Abranche nyo obodima Black Stars na manfo chema eso ani pa ye na da ye public committee no ase na mpanifo ebisa no se wono se na osi adwen ho ubepiem Ghana after Black Stars coaches akomye national team adwuma nyina no ye ntuamuka asomo serve o tournament ba na opediem ne kakrebia ye wono ne dia mawo se na osi hu no oso no de one se ankofo no enya adwenda se ne ya appoint so ba Ghana U23 U20 U17 coach se onso etuaka na bibia nso ekosi see the football no a business enu ntino se ya appoint as a junior team national team coach see etuaka na nso diska ekofi. We have to take care of them. We have to take care of them by giving them some salaries, because staying at Pampram for 6 months and you go home with nothing, I don't think that, yes, we are serving, we want to serve, but where football is today is business. We have coaches like Simeone, we have coaches like Guardiola that they are earning so much.
And at times when you come to this side of the world, I think the way we treat our juvenile coaches is not right. Yeah. We and so Sama Steven Tornado appear. Na ɛwɔ mo adani eroma na se public committee na se an kwatwetwe bebre na ɛna ɛkɔso na ɔpa ɛfa ni Emmanuel Kwasi Mante ɔno so odani eroma na se ɛyɛ Olympics game a ɛtodwa ɛwɔ Accra na se Ghana hanum sei ama bia enso ɛkɔye no na se All African Games no ase na ɔpa no enso yɛ company fo no na se LOC ɔno ɛna yi no se ketra ɛyɛ sub committee no ɔno so ɛnhwɛ so na fe aduane ɔmbɛdie ɛne de ɛbɛkɔso ne de ɛbɛba nyina ɔnhwɛ ntoto nneɛma na fe bia enso ɛnkɔye ɔno so ne Kumaka, Eddie Beja, or Sigana for Eka, say a more $50 million, Eddie Ediane, Eddie Kanko Quakabanquia, Dianaman Kofoa, Alisa, a buy no Dinukwa, now on the church Mukaka, and so Eddie Beja. Enity, or say, and Nino, I'm say, a top for home, Enity, University or now, after you have to also Eddie Amount. Now, ye Piemo, our Ghana Football Association, and so emo, na the chance you go so our air public account air committee of Air Parliament of Ghana. Omo invite sports air personalities omombra na fe omo forma no dinsem emetu ya na fe yam hwe bia Ghana ya gudie no enso edunano ada GFA president enso ekopie mo bekaya ya dia February mo no baabi impenfo bi kom hu bomu enso save Ghana football na petition no na impenfo ehwe na omo tenase etonsa ede frɛ GFA president and din ede Edwin Simon Ket okraku ebisebisa ne nsem ede fa ho na ebunu na papa edi tudwa se ono de all save Ghana football yi o ka kanani a be se 5 years ani na 5 years ni no GFA ade omeye bia no ya de edadwa so obia enso eya we omu books e wo public a wa person kinkan bia no nso betimi akobi no akonkan bi na wahu ebra na se efe no omo ebo na o se ene 5 years na waba no every single year bia no ya de CAF any FIFA auditors eba be audit wom ehwe adwuma mo ebo na o ka kire ewiase nyina ne Ghana for se we piem o Ghana no ma na se sport entity baako a omo nsem transparent omo nsem da ho no ma obi ehu bi no untimi enka enyi Ghana Football Association emfrimuda. I have been in office for less than 8 years. I think that I've been in office just close to 5 years, 2.5 years of COVID. Our books are public. Our books are public. Been audited by CAF 5 years continuous. Been audited by FIFA 5 years continuous. Our auditors are under and under. They can tell it under and under. We are the most transparent sporting entity. You can think about it. We've worked closely with the Ministry of Youth and Sports on all fronts as far as national team engagements are concerned. We Nkoma Ghana Football Association President Mr. Edwin Simon Ketso Kraku enso Edijayen Referees Association chairman enso kopiemu ewo committee ne ase na honor so di tudwa say ayade na say Referee Association omonso omonya asase ai ombesi astroturf standard FIFA standard astroturf so enya nkutu ya aban ACC bi omode no omode measures ebeto ho ebeye standard na say astroturf ebeboa ama referees training any afi referees be bi ompeso mbo mobra nyina no na so omabo yedi ni kakam no kaso ampatemu no baabi ena omsaka asase no na omse sa aya astroturf no nya aya referees nko a ene bedi djuma wo so o say athlete omo Ghana betimi yusu media say bi ompeso mo ye games bi na ompeso mo yusu a akunya na aba Gusa Games University of Ghana and afi University wo Ghana nyina no omo games nso omo ye no ometimi yusu sa aya stadium no mbaba na bibia so akoye e de amomo eno ntino omba behwe na bibia so akoye e de na ombehwe na afi udo ni chiema omaboa ama institutions awodo no be kame on board omaboa ama sa dwumadie om de si wonom na aye referees fo nso no omo anya aye omo pitch inti eno enso ene aye komike ensama odi eja George Siga yes George Siga enso enkomo no komike zi adaba construct another marble grass home. The Africa will have an oval around it where we have the athletes in Ghana and they want to also train, they can also come and use it. Schools and colleges, university games, schools are also part. We are not just constructing this sport village for
strictly for only referees, but for the entire sporting world. You, the media, can also join. If you have any games, you also go there. At any point in time, any group wants to use it, or that. And how to be a standard one. It will not be a smaller type of algorithms. The standard FIFA. It has a measurement, a particular measurement that we have to prepare. Now we are at the moment. We finished the documentation, the documentation for the land, and also have a team of officials who are helping us to put this particular request into a meaningful document, so that we then approach various institutions to help us. We are going to approach various corporate entities within the country to see if they can help us. We Sama George Shiga and Sudi Jai one fence one ma na Owe na Ochem say Ghana Premier League referees no ayadia each game Sabia Ediana Stars and Kotoko Eba referee gym edino or 1,000 Ghana cedis edigun botom na 1,000 transport eka ho officiating hotel na fi no bedi nyina enso ehye 1,000 emu George Shiga nkomuni. The 1,000 Ghana cedis comprise of the transportation, officiating, hotel, and food. We and Summer Referees Association of Ghana Chairman George Shiga and Sudijai. 1,000 you shall. 1,000 cities. Na ko pe guest house. Ko de dey na jo tra na Ghana cities a. Who be the Bafoka? Na so free tamale na eba na. That's 1,000. Would be look ma se seraza. Yanto zaro zo fama de se neno aye krado. Eni tie kwara fe akutia branch na se opa ye fa ni Emmanuel Kwasi Mante ono ana secretary eye sub committee no ohwe so etoto niema beto je ne 2 cities ye beto we 3 cities no ohwe to niema ma bia ensu ekoye ni chirechiremo ensu eni. Somebody will ask, how did you come by the figures and to come up with the budget? Yes, Africa, we are 55 nations, out of which 53 nations participated in the games. The protocol agreement allows us to do certain calculations by using minimum number of delegates or athlete officials and their officials. So what we did is that we came up of a number, 200 from each nation. So in all, we came up with a budget of 11,000 athletes and officials and everybody. That is what we used to do our budget. Out of these, we have to feed them on 4 thresholds: breakfast, lunch, dinner, and snacks. So we budgeted for $15 for each plan, or to say breakfast, lunch, and dinner. So with the 4 plan, we will have $60 per person per day. So out of these, we arrive times the number of days. So we have 23. We use minimum again of 23 days for our budget, which we have 50 million more. We ayen komana so elosi no enso no da no a wacheche kwan afa so asikasem no esi equalify yan konkofo nkro so na yan hyase mfamfi Europe games awdo enra eba so na akopie mu awo itaren seri anuma pama wamotena sema kagala witwo meka mu miensa pama teka no mienu bira real ehye miensa ma Las Palmas enso eteka no baku Bournemouth ehye miensa amenei aya Southampton enso eteka no baku na Bournemouth aya akache no yade a Evaneson enya goal sanso ena Dango Otara ena Ghana branch FN Anton Semenyo wemo aya mrantia omo epro nka miensa de ma Bournemouth a umudi nkunim over aya Southampton bobo ku no eso ene 6:45 awa St James Park no Newcastle United omo chinase womo ene AFC Wimbledon ede ebony way aye na se EFL Cup baso the UEFA Champions League match day 2 ene twaso na aye 4:45 RB Leipzig omo ne Brest ebo sanso na same time na no Bobo Kwefen Stuttgart omo chinase womo ene aye Sparta Praha ede ewin tam so afa 7 eba Arsenal ene PSG bebo Barcelona ene Young Boys ede ewin tam so Bayer 04 Leverkusen ene AC Milan Borussia Dortmund ene
Celtic, Inter, Womo any FK Gravna Zagna, Eddie Erwin Tam so PSV and Hoven, any Sporting CP, Slova Matislava, and Sobetinafina, Womo Manchester United, Eddie Aboni. Yeneni Enremo Manchester United aso ya report for mo eba ene se coach efen Eric Tan say mo de bonde em so ni ye krantin ko focus nke mo na situ na so reporter to jo say sempeni fo betimi apam coach a ye fen Eric Tan hanga je so mo ma no 17.5 million pounds ansana amatumi eda no kwan na yegusu ejina Eric Tan hanga catch no nia eba say United for some so coach no I say sheda mbo mo sa na omo ne sign a year deal a year no at the end of this season and e be ko ne awie na so say coach no ko de omba wurum Inter Milan omo head coach a ye friend Simone Inzaghi ono no mbra na ombe toa so enya adwuma no emfama United boboko no Barca asoye amo abrantie kuma bia Milford and Mark Bena ono 17 good years pe enema Barca boko no endo abrantie no e de penalty nkata so extend no contract no enso de kopem 2026 NFL contract ni na enso be kona wie ya buyout clause no 500 million euros no pay for enso e de opportunity so na Manchester City omo player fan Wardry we pra na omo say anhwa season ni nyina no advance fan Wardry kaskan 20 men jemu ensia kan Information City boboko no ka the City enam dwaso a omo pe possible replacement for Abrantia a ye fan Wardry on ka komane no mawuremu enso Inter Milan boboko na Abrantia ne din e de Nicolo Barrera say Abrantia no ombre na fo mbegine mu na ombe adwan fama Pep Guardiola ni team a friend Manchester City na say City kom dia isom kitabe say 70 million pounds and sana omo saka Abrantia friend Nicolo Barrera from Inter Milan. Atletico Madrid nso aso ya na no ada na mo ne Madrid edeko gboni na pinte enso sie na head coach Edma Atico ya perfect Diego Simeone wade nkoma aka enso de ja enano pay wa sisi ya bebia mpempem so football na koduru no supporters omo kuntokwa no ni players no kuntokwa no mo hwere mu nyae na omo kuntokwa no so no empinifo hwe na fei omo nchi omo mfa de se efota no emfa nkotom ti so na fei osanso de futuo se kwa ma players a ana se goalkeeper friend tubo kotwa o se onu so eka hu bi okohuru supporters no ekofanta kwa enso edeba anti players omo huru supporters no enso nhwere mu nyae se be football no abe fa no to pa enso afra Mario Bewa Barotari Abrantia no abo City abo Liverpool abo top clubs ewo ewiase mu ha na ayade a nanka transfer window team bi ewo India onfo no Kerala Blasters na compenso mo san Abrantia no so omo kwa Abrantia ko yenkan ne ho nsem Abrantia no na se ni suban se da nye papa se no ntino omo ansa no nia eba no se team bi ewo Spain a omo ye third division side ye from Intercity FC omo se Abrantia no ombra no mo hwemo ni mo no na oba obetimi atoncha bebre da mom na bibia so akoyi da mom Intercity ukopie mo third division ewo Spain a omo no mu twa to table no so a na say 6 games omo 3 point be omo ehwe jamo so manim ho no omunya striker na Bob Aram ono so ye promoter say na one wo ya adwen o say Anthony Joshua ofa ne career ni si na no ada dubio say bono 15 and over 96,000 a year supporters fans enim na 27 year yi omo dufu na bibia so ko kama enso de man no olusu ne bout ne bet no enso de ma dubios na Bob Aram say on retire ni aye ne de o de aduane de what na say ma 27 year bobo dia anyway retire na copy baby etina anything on this note you na so na de nsem no enso Orlando Fools ana nya 17 no hey da ben I'm say 27 nya 27 for October when say Kwanta Park no so ekwan wo ya ona bo kwese kokoye mo Kwanta Park na so na omo eyewi na Brighton so ne we ne yem say kwesi adai say 6 and first nti kwesi adai ebe Sunday 6 October 2024 na ni baby no ye tu ni din kama na bibia nso akoyi de amano na Kofi yellow nso say 13th October so dabi waware dada I so 20 badin 13th October and you know Mr. and Mrs. Opoku 13th October ewa abuabo na omonso mo hwe na omo naming ceremony no onso ma prepare kama na bibia nso akoyi on this note ejina be so ne de si captain in the morning oboba ofori amanfo twaso amamedin Yoshua kwabena genim Yosef G otini kan we wanna shete ro adveni to mali produce show no up to you obobo for the amanfo yeah.
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Atama kofi abu atama kofi bakabu atama odi tokabu kofi kofi menko Sabashana kofi wo kofi menko Sabasha kofi wo kokona nena jina ninchanu kono akroma lecheno Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Nabra pai joula kwan ai sukuri yo kofi yakusami yo kofi so adini yo kofi brother kofi. Yam faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejani, Kofi Ejiri, Ben Mauli. Yedo Masibi Brea Twaso. Some 50 minutes into 7 a.m. Match